Arup aipé ménamdé mémannam bika, nommong aipé méyém nalonamdé lumannam bika. Nokkol asin agomém kabla kabla kébinamdé kémannam bika. Anupé ngo okkom silai kinsumangai. Lédupé nok légangé ngoje kappayeku, sagít sagítla miksém dípayeku émna. Ngom arup aipé mémogéna, Subo ngom no mitpantokun, Subo ngom no mépaktokun, supak ngom no angkang bedok kammodungkun. Ngo kinsumangai noje ngom édém piyémna. Subom kindung noje ngom arup aipé mémangai émna. Ngomje nok aipé ménamdé mémannammai, kokang somannammai émna. Supak ngom no angkang bedok kammonamsé kapmannammang, sagít sagítla miksém dínamsé miksi dímannammang. Simat sitomnampé duggol dunamsé mépol dummannammang. Aidak, ngom no édík kammoduji, nomsin sékai bí ngokkíng kémpé kapmokopéké aiyo ménggapna.